Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Nrao miya rao miya khe rao wo nai ye nuh khna, aini channel wo bari khe viral ong ye thanngmo, abo khe buktima hing khe Gujarat wo thanng ye bari khe aro khaukchima klái ye samung chaya wo klái sing ye khaukchima klái tongnai broima, Gohila Boti Reang ni bini kau no tui ye, hing khe abo ni kauma no tui ye se tini ang nrao no uchih ha bo video dei khe ye sisa siri ni mchuphi ou. Khe bini mmung ang skang video wo nrao no Goina Boti hing samo, Goina Rung hing samo, abo ang sakrom se Goina Tiya, bini mmung khe Gohila Boti se, Gohila Boti Reang, abo khe bini mmung boi se. Hing khe abo ni khupor no tui ye tini boro wo nrao no ang siri ni mchumo khe, video viral ongpaimo ni yakgu wo ba abo dei khe ye nrao joto gbangma bung no chihkhruhnai tongmo ni baoh panda wo khe ye no, bosa contact khe ou, bosa contact khe ou bai khe ye no, aro zaga ni, aro wo je chayama khe ong ye tongnaima zaga le bung aro le baihkhouh ye thanngmai ha. Hing khe aboro wo tongnai, aro Gujarat bsing bsing yo tongnai tre samung kaham wo tang ye tongnai brouh rao, brao ni nangkhruhmo bai khe ye brao aro wo phai ye brao cheh ye abo broi bsa no brao phai ye laphai ha. Laphai dei no taoh wo brao bai pal tong ou, hing khe khnamo dei ha sing khe, ba abo broima samo dei ha sing khe, aro wo samung rao pho no gothemo hing khe aro wo thephai ye rinai hing ye abo broi je aro ma tang khe ong ye tongnaima bung pho no sa ye khnari ou, abo khaukchi ye tongnaima chini mkhui ou Gohila Boti bung pho no sa ou. Samung kaham wo ha sing khe boro boro tong ye no samung rao tang ye, abo je brao ni thing yo rang kongmo, abo rang rao sukhouhpai ya ha samung rao pho tang ye, boro wo tong ye samung tanggra nai hing ye bung sa ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo boro joto je nrao nai ye tongnai rao bini baoh panda wo tre asuh ho ma tang khe ong tongnai nang si ya, asuh ho uana tongnai nang si ya bung. Aro zaga le kouhbi ye phai ha, bo sar pho taoh wo le bung no wo thanngnai de ong ha, thanng ya de ong ha, ba tre zaga wo thanng ye de samung tangnai, abo le bini bkha choungmo se ong ha, are mi abo le chung pho no samai naima kroi, bung bagra naima, ang le no le thanng ya khou, tre zaga wo se samung tang tonggra nai hing ha sing khe, abo le je bini mchumo se. Bo se nouh wo thanng sanai je khe pho phathar le tong si ya, ang pho phai ye dera ha, si ya ba, sisouh ya ba dera mnao ha hing ye bung ko se ye abo dei khe ye nouh wo thanngnaima rao choungja mi ha sing khe bo abo khe nrao joto houhgra zagra rao ni nangkhruhmo, akhe je nrao maya nang, jati no maya chánai nrao ni uaingsouhmo bini thing yo nangmai ou. Mami hing khe rangkho poicha kroi tongmo ni baoh panda wo khe bung taoh wo nouh wo phainai pho no phaimai ya, abo dei khe bini condition ong ye tong ou. Nouh wo phaiphi ni pho no, nouh wo phainai ha sing khe chung joto si ye tong ou. Ahmedabad ching yo Tripura wo souhphai ni ha sing khe flight bai phainai pho 17,000 rao, 20,000 rao abo dei khe flight ticket rao pho no nang thanngmai ou, emergency ticket rao le. Khe abo ni baoh panda wo, abo asuh ho rang bini thing yo rang khauha pho kroi khe ong ye tongmo ni jora wo, ongmo ni baoh panda wo khe bung rangkho poicha kroi ni baoh panda wo pho no phai ni chu phaimai ya ongmai ou. Khe abo se thaoh ya. Tre aboro wo ma tang khe ye je bung no rang rom ye tong yagmo, rang basuh su ye baihkhouh ye thanng di hing ye sa ye tong yagmo, abo no tui ye pho bung tre uanaonaima kláiphi mai ou, tma mi hing khe abo asuh ho rang bung brekhe sukhouh phainai, abo rao baoh panda wo pho no bung taoh wo nouh wo phainaima bkha rao pho no kroi ong ye tong khna ye ma choung ou, tre zaga wo thanng ye samung tangnaima rao pho no bini bkha abo dei khe bung choung ye tong khna ye ma choung ou. Khe arphuh no aro Gujarat wo tongnai ang sasaoh wo le sningmo brouh le ong ya khou, brao sbo ong ha tma ha le si ya khou, arphuh brao ni sahka wo bari khe khakchang ou, aibi song ata song ni sahka wo je nrao abo broima no chihkhouhphi ye, aboro ni nrao tuikhouh ye tuinang ye, nrao bai pal khe tuinang ye toimo ni baoh panda wo khe ye brao ni sahka wo bari bari khe khakchang ou. Abo brao se rang saisi chi risao ye, tre tre le yakgu wo kluh kluh pho suphi siwa nung ye thanng ye kose ye se, brao se tuikhouh ye ma tuinang se abo, samung chayama zaga wo ni khe ye brao se tuikhouh ye abo broi bsa no brao ni thing yo taoh wo tuinang ye toing ou. Khe abo ni baoh panda wo bo khupor nrao joto no sisa ang siri ni mchumo khe bo no chini mkhui yo Gohila Boti ni baoh panda wo asuh uananai nang si ya, bung aboro ni so le taoh le baihkhouh ye thanng ha mo ni baoh panda wo khe ye nrao mchumi ha sing khe nrao bung no nouh wo de la samchu, nrao je guardian khe ongnai rao, mma mpha tongnai rao, mta ongnai rao ba para khor ni brouh rao, houhgra zagra achaimo khoraimo rao, nrao para wo bung no la samchumi ha sing khe abo le nrao personal wo bung bai contact khe mai nai, bung no song ye bung phai mchumo ha sing khe brekhe ye lama tong, brekhe bung no la samai abo le nrao bung no song ye nai sdi. Khe boro wo le je chung bung no nangkhruhmaimo le basuh no ong ha, je nrao public joto no sikhouh ri ye rimaimo basuh no nangkhruhmai ou. Khe abo dei no taoh wo bung sasaoh wo pho no aboro ni so le bung youh ye thanng ha hing ye khupor nai ou, khe bung sasaoh pho no sa ou, bung sasaoh pho no taoh le ang bai se phai ha hing ye sa ou, nrao call recording pho sisa khna ye nai. Hello. Hello. Khorang khna ou de? Khna ou. O, taoh le mtui yo sbo bai bro wo tongphi hala hano ma, sisa khupor update khe ra di. O, jang aini de sanglai pa tongkhai mi. O, miya wo abo kauma salai ye, abo ma tang khe thannglai ni zai khe onglai tongmo, ajang de. O. Abo brao tongmo wo le, taoh le, aro le baihkhouh le baihkhouh thanng nang sali ne? Aro le baihkhouh ha. O, do, do. Abo khe taoh khe aro tre juda wo thanng ye baih se tongram kau ha na ne? Ro aini bising le pa tong khe. O, do, do. Abo brao bai le tma tma brekhe buju rao salai ye aro le baihkhouh ye ma phai hala? Rang saisi chi ma khui bi ou khe, tre se ri ra di ni sing pai tong khe bo. Khlai ye chouh kama rao bai le keha se, 10, 15, 30, 20 khe age thanma rao bo sing ya, bahala, lo no rang kroi, tin cha he khnai kroi, ong ma rao a khe thoh pai ye, bikhe tang si ye, ha, bisong khe lo ma chung bikhe rao. Do, do, kau kroi je pha bo di ma brouh chaya ma bai youhlai bira haba, asuh jora pho choungha se. Khe. Abo aini tang sai si, si, khuh ye. Khe nrao taoh wo srai srai khnamai khna call recording yo bung bagra bsaoh pho, ang taoh le aro zaga ni baihse ye phai ha hing ye samo, khe abo ni baoh panda wo tre joto je mma-mpha rao nrao la samchu ye tongmai asing khe bsayouh bai contact khe di, bsayouh no contact khe ye bung no kaham khe sung di, nouh wo de phai samchu, tma ro de tongchu, kaham khe sung ye, nrao je gothemo khe ye, nrao khe mai ha sing khe bini sahka wo hamnai hing ye nrao joto mma-mpha ong tongnai khe tre takhu houhgra zagra rao no pho nrao joto no keha ma siri phi ou. Khe tini ni video le bo no bo sisa khupor rao no siri snam ni hing ye bo video snam se, khe abo ni baoh panda wo nrao joto video no je nai ye tongnai rao sahka wo khakchang ou, khe tre channel no subscribe khe khong ye tong ha sing khe subscribe khe tong di, tre bodei samung chungma video nrao buskang pho nuhsao khe mi ni baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang video, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo baoh panda wo nrao joto no khakchang.